Ya pu ing Santa Misa ngeni para karing kekatang meyangu na bie. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Para karela, katayan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. Ginu, para karela, kapayapan ke king aduan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka anti mu rin. Kutipun tamu, metung a balayan ning Dios. Balayan ning Dios, aliwa mu pu reng mabie, nune kayabe tala reng mete. Kaya atin tamu pung Communion of Saints. Kaya ngening aldo a iti, itamu pu, pagselebran tala reng sablang santo na ning Santa Iglesia, reta pung me-canonize, ampo retang tutunggen tamung santo karing mismung pamibie-bie tamu. Mekad, ila pin deng kekatang pengari, deng kekatang kapatad, deng kekatamung kakaluguran o kaluguran na ila dinaun deng bie ra para king kasalpantayanan, ampo dinaun deng bie ra para kekatamu. At deti ila pin na reng manakit king lupa na ning Dios, na itamu ipasyag tamu king kekatamung dalit a pakibat. Itangan pu at itangan keti na maglakbe keti king yatu, at ing pamaglakbe tamu ating pupuntalan. Ing pupuntalan na aliwa pu ing kampo santo. Ing pupuntalan na aliwa pu ing sementeryo. Nune ing itamu pupuntalan na ila pin ing kayarian na ning Dios. Nung itamu, biasa tamung midaun king bie tamu para kang Kristo, ampo king kaparang tau. Sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, mamu at maluka, pagkalungkutan mu ing kayalan ming katapatan, dinanup ka't kinau para king katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesucristo, malulusan at dalise, metung kang talapamayapa a pepasakitan da, pauli ning kapamintuan mu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, libakan da ka't pemalmarak, dapat matula kang masaya, uling mabibie ka king ligaya ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan. Ing dapat ning gamat mu, pipapasyag karing kekang santo, ing sintingan ning kekang katutuan, miyaninag king karelang kasalpantayanan. Pagnasa kami naman sana makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a minie kanuanan king karelang bie. Bang king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mu ne naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk kayu pu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E ye pamu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnanagnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At makapadurut king trono ring makatua at ding apat a animal, migsakab la naman arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, Amen! Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, e ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti ngana kanaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig, pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplanan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Juan. Lawan yu nung anti ing lugud ning Ibpa kekatamu, tune kataping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, ya pin iti. E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya, uling akit tamu ing keyang tune kaniwan, inya ing ninuman ating kapanayan keya sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku, ikong sablang makasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang makalukluk ne, linapit la keya ring kayang alagad, kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela. Papalad da ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian na ning Dios. Papalad da ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Papalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad da ring alang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling kabud nang pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad da ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad da ring ating malinis a kapilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad da ring gagawang paralan para king pamikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad da ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu, neng lilibakan da kayu reng tau at lulupigan da kayu at magsalita lang miyaliwang kapanyaran laban kekayu uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikakaragul kayung ablas karin king banua. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. At itamu pu, kasanting ne pu ining tradisyun a iti na gagawan tamu. Kaya mu pu ing tradisyun neng pung November 1, pupunta tamu karing sementeryu, karing kampusantu, nune yapin ing ausan tamung Communion of Saints, ing pamisamak da reng santo. At ninu rening santung areti? Keta pung santo, na itamu, kilala tamu, na me-canonize, na itamu pu, neng kaikit tang debosyun karela, keta pung santo, na e tamu pu kilala. Mekad dening santung areti, ilang tuturing tang santo king bie tamu, uling parti ne ning pamilya tamu. At ita ngan pu, santo tamu ngan. Ikayu pu, bisa kayung maging santo? Sabian yu na kareng siping yu, santo ka. E ka Santa Santita, nune santo ka. O, nana. Okay. Atin pung sasabi kaya, mag-batting la ring MTC, nanu ka nung santo? Di ba? O. Ne? Bakit? Kasi mebinyag tamu e. Ne? Mebinyag kayu pu. O, nung mebinyag tamu, itamu kandidato tamung maging santo. Nya itamu pu ngeni, ati tamu king kampusanto. Ne? E la tamu pu king Memorial Park, kasanting na Campo Santo. Na ing lugar a iti, yapin ya pu ing lugar da reng santo. Santung mete, santung mabie. At potang mate tamu, magkera tamu naman kening lugar a iti. Bisa na ko pung magkera. Yang karakal daw, o. Awa? Karakal available. No, nya pa-promote ya pung Ate Cora. Ne? Yan, anti ku katang ku, mayan la panigo, reng migpanigo nga. O, knock on wood. Ne? Pero, tanggapan tamu ita. E tamu pu muli king sementeryu, nune muli tamu king kampusanto, king gamat na ning Ginu. Kasanting ning aldo a iti, matausan taya kaya iting baun. Ne? Kayu pu, e ko pig-research, bakit kekatang Kapampangan, very unique ya ing aus tamu ngening aldo a iti. Daun, nga tamu. Ne? Kareng pung Tagalog, nga aus a iti, araw ng mga patay. O kaya ausan de pu iti undas. O, nanu pu ring sabian ning undas? Ing undas, iya pu Tagalog term. Nune iti metung ya pu Spanish word, hondras. Ne? Nanu pu ring sabian ning hondras? honoring. Honras de la muerte. O honoring the dead. Kaya atin tamu pung undas nga tamu pu. From the Spanish word honras, to honor. Ne? O kaya karing mete, o karing English, nausan da All Saints Day. Bat itamu ne kakapartikular itang salitang daun. Ne? Uling siguru ing itamu, e tamu mu midadaun bulaklak, e tamu mu midadaun kandila. Nune, itamu midadaun tang panalangin kareni pung taung midaun king bie ra para kekatamu. Kasanting na ne. Nya na ding pangulaitan da kayu, e kayu mumunta king sementeryo para mag-party, o mipag-istorya, o mekad magbaraha. Nune, ing aldo nga iti, metung ing aldo pamagdaun panalangin karing kekatamung miangu na bie. Bakit? Kasi ila mismu dinaun deng bie ra para kekatamu. At uling dinaun deng bie ra kekatamu, itamu parangalan tala ngeni. Lalung-lalu na retang midaun king bie ra para king Dios, para king kasalpantayanan tamu. Nung lawen taya ing kekatang ebanghelyo ngeni, nang sasabian na, yapin ya pu ing Beatitudes. Ne? Beatitudo. O. At nanu reng Beatitudes a reti? Ne? King pung English, in translation na blessedness. Kaya, blessed atamu karing pung Beatitudes. Pero, Kapampangan, nang ginamit tang translation, mapalad. Ne? Ing mapalad e pu maswerti. Pota kasing tinud kang wedding, ay kaswerti mu. Tinud kang wedding, linwal ing numeru mu. Aliwa ita, e maswerti. Nune itang mapalad, yapin itang taung makabuklat a palad. Aliwa itang taung makasara palad. Neng kai mas buri ta pang makasara ta palad, ne? Kesa ketang makabuklat ta palad. O, ngeni pu, lawen yu no reng palad yu. Lawen yu la. Lawen yu la reng palad yu. Nanung gewa da na reng palad a ren? Kumnan yu la, nanung gewa da na reng palad kung areti? Dening palad ku bang areti, gamitan ku la para king sotang bastos at sotang oros? Maili kayu, ne? Neng kai deng palad a ren, tatalan lang ipis ning kuwau. O, kaya, dening palad a reti, nanu kayang gagawan da? O, pota, kukulug ya mu ing bingo. Katulad da ring mapagbingo. O kaya, rening palad a reti, gagamitan la king e ustu, king pamanako o pamangupit. O kaya, dening palad a reti, gagamitan la para king pamanumbuk ampong pamanampaling. O kaya ring palad a reti, gagamitan la para king e ustung paralan. Nune rening palad a reti, binye no ning Dios kekatamu, bang gamitan la king mayap, bang gamitan la king ustu. Mekad, gamitan la reni king pamagdaun tamung serbisyu kareng kaluguran tamu king bie. O, for example, pamaglutu, o pamamipi, pamanyuyu. O kaya gamitan ta la reti, bang kanita, o para itamu ibsan tamu ing kasakitan da ring aliwa. Gamitan ta la reti para king pamikasundu. Mekad, ding palad a reti, gamitan ta la king kekatang pamanalangin. Ne? Kaya pu, kasanting da pala, retang taung mapalad, ila pin deti, retang taung daraun da ing bie ra para karing aliwa. At daraun da ing bie ra para king Dios. Kaya ila pin deti, reng ausan tamung santo. At ninu rening santo nga reti, kasanting ding mumunang pamamasa. Bakit? Kasi sinampit la da la retang taung makatalakad arapan na ning Dios. Pilan la kan? Pilan la? 144,000. Aroy, bang pwedeng ganyan, isip-isipan ka na. 144,000 na liwa-liwang lahi na menibatan king liwa-liwang bansa. Ne? At ila pin deti deng makaimalan maputi, uling inos da ing karelang imalan king daya na ning tupa. Ne? The blood of the Lamb. Bakit? Kasi that time, yang susulat neng Saint John in Book of Revelation, ne? Makanyan la kanu karakal deng tau king yatu. Ne? Na rening taung areti, na deti la pin deng ausan nang maging santos ning Dios na dinaun da la ing bie ra para king Ginu, para king kasalpantayanan. Ne? Sana miyabe ta kareta, ne? Ila pin pu reti. Kadwa, ninu kanu reng santong areti? Ila pin detang, aning kekatang responsoria Psalm. Ne pu, kasanting responsoria Psalm tamu, e. Ginu, iti ing balayan a magdulap manakit king lupa mu. Ikayu pu magdulap kayung akit king lupa ning Dios. Ne? Kaya pu kanu ing banua, e ya mu pu kanu everlasting life, e. Nune the eternal vision of God. Buri mu akit me ing Dios face to face. Dike pu buri neng akit ing Dios face to face. Ne? O, bali pu kaning impyerno, bakit iti metung yang impyerno? Kasi retang taung e mu buring akit-akit mu karin. Ninu reni? Reng kapate mu. O, buri mu, aldo-aldo ngan ing kapate mu kaya, wah! Bubuisitan na ka. Ne? Buri pu ita. Nung reng kapate yu, keti king yatu, aiwasan mu la. Ne? Pero king impyerno, e mu aiwasan. Kasiping mu la. Dedemonyu, dedemonyusan da ka. Kaya, pota kayang mate tamu, ninu kayang akit tamu? Ing demonyu? O, na itamu akit taya ing Dios, the eternal experience of God. Kaya pu, ne? La pin pu rening santo deti. At itamu pu, e tamu pu, e malawut kekatamu maging santo tamu. Bakit? Kasi iti sinabi nang San Pablo kekatamu, kekatang kaduang pamamasa, e. Ay, ing sulat nang San Juan. Ne? Kasi, ngana kekatamu, karagul na lugud kekatamu ning Dios, ngana. Uling king kamatungtuanan, na itamu anak na katangan ning Dios. At itamu akakilala taya pin ing Dios. Biru tamu, na itangan, tuturing na katangan anak na ning Dios. Ne? Uling anak na kata ning Dios, kaluguran na kata ning Dios. E na kata buring mipabren. Lalung-lalu na, potang itamu, bako ta na keti king yatu. Ne? Yabe na katamu ketang kayang kayarian bilang metung anak ning Dios. At makananu tang gawan ita king kekatamu pung ebanghelyu? Nung makananu tamu maging mapalad. Kaya pala, rening palad ta ngeni, karagul da responsibilidad, ne. Ikayu MDC, nanu la ring palad yu? Makaliu la. Masipag la. Very good. Ne? Sana ing palad da rin, palad lang magsilbi king Dios. Ampong palad lang magsilbi king tau. Aliwa itang aldo ning pamagsilbi, absent ka. Ne? O. Metung yang regalu na potang maka-assign kang aldo, talan ming katawan ning Ginu. Karing mismung palad mu. E pu e gana-gana keti agagawa da ita. Ikayu mu pu, extra extraordinary ministers of the Holy Communion. Potang kay pagkaitse pa ing oras yu, pagkaitse pa ing aldo yu, na iti dapat yang metung a aldo na itamu, panayan tamu uling aku ngeni king mismung gamat ku, talneng king katawan nang Kristo, bang kanita isuyu ke king kalauban kung tau. Ne? O, kaya kasanting na ita, rening palad a reti, dadala da katamu king bie kabanalan. Kaya nung lawen tamu ita ngan pu, nang sinabi na ning Ginu, mapalad la ngana retang ala nang aliwang panaligan nune mu ing pagarian ning Dios. O, mapalad da retang malungkut, uling pamatulanan la ning Dios. Mapalad da retang ala nang pagnasan nune tupad mu king kaburian ning Dios, uling pagkalub na ning Dios karela ing karelang kapagnasan. Mapalad la reng malinis a pusu, uling akit de ing Dios. Mapalad la reng gagawang paralan para pa king pamikasundu, uling ila maging anak no ning Dios. Mapalad la retang lulupigan da ka uling king lagyu na ning Dios, uling ngana ating maragul a kayablasan a manenaya keka para karing king bie alang angga. Yaya ku pu, ne, retang maindredos, papabren ku la. Siyempre. Bakit? Kasi, o, gawan da kung mapalad ning Dios. Uling tutupad ku king kaburian na ning Dios. E? Kaya pu, agyang siran da ka, agyang lupigan da ka ring tau, ing Dios, tandanan tamu, iyang mablas keka, aliwa ila. Kaya, iti pu ing sasabian na kekatamu, ning kekatamu pung selebrasyun ngeni, na itamu maging santu ta ngan sana. Kaya paganaka yu kareng siping yu, maging santu ka. Paganaka yu, punta ka Maging santu. Maging santu. Maging santu ka. Maili kayu, tutu yan. Deng santu, e da naman isipan maging santu la e. Ne? O. Agyang ila kalupa tala mu naman, na? O, magkapapilit na maging banal. At makananu lang magpakapilit maging banal, uling ila makabuklat la palad. At makananu lang makabuklat a palad, o, na ila daraun da ing bie da para king Dios at kareng kaparang tau. Tandanan tamu pu, itamung Kapampangan, kasanting ning ing aus ta king aldo ngeni. Daun. Nanu kaya ing idinaun ta na king Dios at king kaparang tau? At kening daraun tang areti, atilu la mismu karing kekatamung palad, nya itamu, mayaus tamung mapalad arapan na ning Ginu. Ipasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan, ita ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu, tinigli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait yang Santa Mariang Birhen, linasa lalang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepatas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong memamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamatawad da ring kasalanan, king pamasubli da ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe da ring sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan da keti king yatu. Manalangin tamu king Ginu bang saupan na katamu. At ngatang manalangin at sumabi, Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ita ngan pu. Meka keni, O Ginu, saupan mu ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, Manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Kambe ring santu a e man mebiasang mamasa ni sumulat. Manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Kambe ring santu a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung a gamit. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Kambe ring santu a melupit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Kambe ring santu a ila mismu e la sadyang Kristianu, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Petalan kitang panalangin ing kapagnasan nang Richard ampo i Chona Yumbul ni Pagapi Doong, king kaladua nang Jose Antonio Romancinio Junior, Iluminada Leandra, i Juanita. Ngeni king katahimikan panalangin tala ring kaluguran tang meyangu na bie. Panalangin tala king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan mi ing kekang balayan. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kami king ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, kamung saplala at mabilug a Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang Santa Iglesia king ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Reng pusu yu. Makatas na lo king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Ngening pepaintulut mu ing kapagmasusyan mi king masaya reng banal king siudad ning maligayang Jerusalem, a kekaming Indu, makapadurut king kekang tronu ding santo a kapatad mi, alang tuknang lang kakanta king kapurian keka, ing sablang ligaya katmuan da keking tula, at ing pamisamak da king kekang Santa Iglesia, pabie diwa at sikanan kekami samantalang mirarapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mapalagwang manakit karela o makikit karela. Kambe ring sablang kapulungan da ring santo karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ing banua at king yatu king kekang ligaya. Osana king katatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka ping banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Kakanan mi ya ing tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga king datang ka king kekang ligaya. Inyang ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman deng kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, piligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ding kekang Santa Iglesia. Papayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. Keka anti mu rin. Ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan ku kekayu ngan. Kapayapan ku. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot yadyas me amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ilan na pu rin mu? Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Amen. Talakad la pu retang makasadyang magkomunyon. Magpila kayu pu. Kaybat na pu ning final blessing, pangadi tala pu reng kekatang mabie. At ing EMBC tamu pu, lumapit la, kareng pansyun, mag-bless la. Sana pu potang mag-bless la, mangadi kayu pung ibpa mi, ne pu, ila mu pu Alben. Ne, abe, kabayan tala pu, kabang be-bless da pu reng kekatang pansyun deng EMBC, bang mangadi la pung ibpa mi, para kareng kekatang miyangu na bie. Ne pu, e tamu mu pu kabud manalbe. Basta sabian me mung nalampa istorya. Okay pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayakit kareng kekang santo. Ika sanang mirarakayanan king tinape ning bie, kumat mu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ka mabibie, magari, Jesus Anak mu, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itaas yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios, ing ligaya at tula da ring sablang santo, at ing kapigaganakan karela ya ing pagmasusyan, tangini, ing keyang kanuanan manatili sanang parati kekayu. Amen. Ing panalangin da ring santo, ikabus da ko sana king kasalukuyan a dewakan, ing alimbawa king banal a pamibie-bie, yarap do sana king pamaisip yu ring kasuyuan king Dios at kareng kaparang tau. Amen. Ing banal a Santa Iglesia ning Dios magsaya ya king keyang Anak. Misasanmetung la king santo, king kapayapan alang kapupusan, miras sanang makiarake karela king sablang tula ning bale ning malugud tang Ibpa. Amen. Bendisyunan na ka ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Bukas pu ing misa tamu pu, itang misang Domingo, 7 a.m. At itamu pu, pag-selebran tala reng sablang kaladua. Nya dapat simba kayu pu bukas, bang panalangin tala pu reng sablang kaladua, na lalu pa king arap na ning Dios, nune atiu la pa pu king purgatoryo. Bang kanita ila man kamtan da na ila akit de arap-arapan ing lupa ning Dios. Kaya simba tamu pu in the morning, 7 a.m. ing Mass, at in the evening, 6 p.m. Ita pu ing misa tamu. Ini pu, ganapan ta ne ing pamanalangin para kareng miyangu na bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, O Dios a Ibpa mi, king lugud mu miraras karing mabie at karing mete, pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud, sinese ming pamilya mi kaniting lugud mu. Pati ing lugud mung alang kamatayan, ya ing itaid mi, banggitan tala pu reng lagyu da reng kekatang sablang miyangu na bie, lalung-lalu na reng makakutkut kening Kampo Santo ning Holy Cross. At ding sablang miyangu na bie. Pasalamatan da ka king aldo iti para kareng miyangu bie ming pengari, kamag-anak, at sablang tila pat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bendisyun kareng kutkutan. O Dios, marap ko pu karetang kaikang. Okay pu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan ning kekang kaburian, Ing Ginu ming Jesucristo, linupig na ing kamatayan at sinubli yang mebie, at king pangakutkut na king metung a pantiun, pepagbanalan mu la ring pantiun da reng sablang sasalpantaya keya. Agyang ding katawan da at ilung ngeni painawa king gabun, panaligan da king ila man kalupa nang Kristo sibli lang mie pasibayu. Ipagkalub mu sana karing pakamalan ming miangun a bie, ing kapainawan at kapayapan kareting kutkutan, angga king aldo a ika patalakaran mung maligaya, at iwangis mu la iyabe keka kapilan man. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Para ku pung pasibayu keti. Litanya kareng miangun a bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ing pakibat yu pu, ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Itangan pu. Ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Dios Ibpa banua. Ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Dios Anak a minyaklung king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu kareng kaladua ring kekeng miangun a bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Sablang Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin mu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin mu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin mu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin mu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. San Juan Pablo Kadua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Carlo Acutis. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santas ning Dios. Ipanalangin mu la. Ipakibat yu pu, ikabus mu la, O Ginu. King sablang marok. Ikabus mu la, Ginu. King bayat ning keyang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping alang kapupusan. Ikabus mu la, O Ginu. King liblang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dalu a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapalablab at angis at mulamul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayuman-yuan man mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang binyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasat mu pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Espiritu Santong pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mitmung kaligayan king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang kapaynawan. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang kapaynawan. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Dinan mu kang kapaynawan. Pagkaluban mu sanang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sana ing sulung alang kapupusan. Paynawan no sa king kapayapan. Amen. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu.